Miya lai thangnai salo Tipra Motha Takarjola o bike rally khaimani twiwi sejai khwnarikha Jubo Morchani neta Bipin Debbarma. Miya Simna o kaisa koklam pandani bisingo Bipin Debbarma kok saphuru sai khwnarikha, Tipra Motha mungwi mungsa kwrwi, Tipra Motha ekmatro buino sejanani, buino selengmung phunuknani tai borokno thokongnani simino rwngo. Tipra Motha mungsa khaiman kwrwi tongkosong lukurokni bagwi ekmatro khaimankhai BJP simi si khaimano o Tripura hasteo borokrokni bagwi. Hai hinwi sai khwnarikha BJP ni neta Bipin Debbarma. Nainaidi tamo saka Bipin Debbarma. BJP. Karon Narendra Modi bo jotoni bagwi chinta khlaio. Chini desh ni je rashtrapoti, bobo khoroksa jonjati mohila borok. Hoito bini chini kok samani miliya wngwi mano, bo bai chathani miliya wngwi mano, kintu bobo mwnang hai no khoroksa sara Bharatborsho ni songbidhano porichito bini tamo Scheduled Tribe. Chwng jara oro tini ha o tongnai, Tripura ha o tongnai. Jokhon Bharatborsho ni rashtrapoti ghoshona rijak phuru, Droupadi Murmu ni jokhon ghoshona rijak phuru, tamo hwnwi sakha phuru, bo jonojati phano Tiprasa ya bwla hwnwi se amai khe kebo kebo rajnoitik dol boycott khaikha. To aboni bagwi saimano chwng sabo chini bagwi kaham nai tong. Karon o Simna o elaka o norok je bigoto 5 bosor age jeno jonoprotinidhi hisabe chongwi rohorkha, o Simnani unnayonni bagwi, o Simnani developni bagwi, kintu bo 5ta bosor tamo khai mankha, kuno samung khai manliya. Bini MLA seat bo pura khai manliya. Tangwi khomota lubi, rang puisani lubini bagwi. Ekmatro samung khlaikha sabo, o jagao jara BJP ni netritwo, BJP ni netritwo je rajyo sarkar choli tongmani, borok netritwo, o borokni netritwo o elaka o unnoyon wngkha. Vidyajyoti school wngkha o elaka o. Sabo swnamkha ekmatro BJP, jara BJP netritwo tongnai, borokni dabi ni policy o jagao. Vidyajyoti school phaio, English medium school, sabo porinai jagao. Kwbangma jaga English medium sara Tripura rajyo chini ST belt o rijak kha. Kintu jara chini jati dophani bagwi kok sanai, jara jati dophani bagwi mukti khiklainai, tabuk suk jora chwng ADC o mokol khujaknai samung nini nukha norokno sabai de takhurok bukhurok. Norokni o elaka o bigoto 2 bosoro ADC hapani hoite tamo samung khlaijak kha? Norok phunugwi de mano? Phunugwi de mano? Na kaisa twi nungjaknai lama, na kaisa lama himjaknai borokni bagwi, na cherokni porijaknai bagwi school kaisa swnamma kha borok? Othocho o jagani borokni vote nawi sudu dialogue borom rimani bai simi rajniti goliya. Sudu dialogue comedy kok sasawi borok muni rimani bai simi nwng rajnoitik bekti wngya. Nwng khoroksa boyosko bekti borok. Rajniti khaijani nwng kebono osomman khainani kok ya. Chini Bharatborshoni, chini Tripura rajyoni jubokrok prostut o 2023 o jara jatini mungwi danga phanangnai kirijagwi chwng kisukkhon age nukha, o elakani sikongrok kirijagwi bike rally phai tongo. Tangwi hima 2023 o borokni ostitto tei kwrwi kha. O 2023 ni age tamo jara TTAADC o sasok dol tongnai, borokni ha kwmajagwi tongo, jagai jagai pasonni thani chini netarokno haima sai tongo, sitra kok sai tongo, tangwi hima borokni je rajnitini bazar choli liya. Chwng joto sai mano, o 2023 o BJP 60 ni 60 tubui phainai, aap log kahan jaoge? Borok thangwi norok jara TTAADC o tini Greater Tipraland ni mung rwi phaikha khomota o. Tabuk suk jora 2 bosor wngwi tongo borokni sorkar achukmani. Kuno ekta Tiprasani unnayonni bagwi samung khlaijakya. O TTAADC o kwbangma school tongo ADC government ni thani o, ADC hapani thani o. Kintu ekmatro chini Bharatiya Janata Party, Narendra Modi ni sorkar, Eklavya school prai 18 ta school rijak kha 4.5 bochoro. Ar TTAADC o kaisa English medium school sini magraya. Chini jubok rokni bagwi kuno samung rijaknai kwrwi. Chini jara ma boi tongnai borokni bagwi kuno samung obostha rijak kwrwi. Sudu khe tamo bank ni loan hi saka abo bo borok rimaliya. Tamo khe para para khwtwng baglaina si bisi wngwi tongsu. chwng se baglai tongsi tabuk. Aboni bagwi chwng uansukna kwlaio. Chini thangnai bosoro jokhon chini Bharat ha kotorni je Finance Minister Nirmala Sitaramji phaiphuru 1300 koti taka ghosona ri kalango saboni bagwi, jonojati rokni unnoyonni bagwi, chini kunthai bara rokni bagwi. Eklavya school wngkha, aboni loge loge jodi chini Tiprasano jodi kebo sommanito hwnkhe Bharatiya Janata Party bahai khe hinba chini je pradhan samajpati rokno somman rinani, chini je parani chaudhary rokno somman rinani ekmatro BJP sorkar phaikha. Develop ni samung bo ang khasi saliya, kwbangmani purboborti boktarok sai kwlangkha, tam tam samung khaijakha. Ang koyekta point simi bai kok sanai. Kwbangma chini Tripura rajyo chwng nukha, kwbangma ancholik party sorkar phaikha, sorkar phaikha, sorkar thangkha, sorkar phai tongo. Kintu ba chini borok ni bagwi kebo kuno samung khai manai kwrwi. Sudu emotional blackmail khainai, bwkhao phwnango, kintu bastob rup ni kunino rimaya borok. Ekmatro chini unnoyonni bagwi jodi kebo